Malawi and Commander-in-Chief of the Malawi Defense Force, and Madam Monica Chakwera, the First Lady of the Republic of Malawi, to lay the first wreaths. Alendo onse olemekezeka apa tikuona mtsogoleri wa dziko lino komanso mayi wa fuko lathu kupita kuti akayale nkhata pa zipilala za abale amene anataya miyoyo yawo pa 10 June 2024 kwa Nthungwa. Lero mchaka chimenechi cha 2024 ndipo chimene chikuchitika pakadali pano kwa amene mwina mukumvera MBC Radio 1. Mtsogoleri wa dziko lino ayala nkhata malo onse 9 kukumbukiratu ndithu anthu amene anatisiya pa tsiku la lero chaka chimenechi cha 2024. Nde mwina kungofotokozapo pang'ono za mbiri ya amene anali wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino malemu Dr. Salus Claus Chilima. Iwowa amachokeratu ku Msipe kumene kuto ndi ku Nchewu, ndipo anabadwa pa 12 February mchakatu chimenechi cha 1973. Iwowa mfumu yawotu inali Champhwiti komanso Inkosi Kwataine mdera la mwawomo, ndipo anamwalira monga tonse tikudziwa pa 10 2024, ndipo anayikidwa kunsipe komweko pa 17 mchaka chimenechi cha 2024. Ande mene ndimafotokozera moja kuti mtsogoleri wa dziko lino akuyala nkhata pamalo amenetu ayikidwa ndithu mwapaderadera kuti palidwe nkhata. Ndimafotokozanso kuti pali zithunzi zimene zikuonetsa onse amenetu anatisiya pa tsiku limene la ngozi kuno ku Nthungwa. Ngofotokoza za amene akuyalapo nkhata pa chithunzi cha achisomo Chimaneni kuti iwowa amachokeratu ndithu mudzi mwa achiseka, Traditional Authority Chiseka kumene kuto ku Lilongwe. Anabadwa mchaka cha 1989 ndipo iwo anayikidwa pa June 13, 2024. Ndipo pamene mwambo ukupitirira ngonena kuti ndi mwambo ndithu ofunikira kwambiri ku dziko lino la Malawi, chifukwa miyoyo imene inateka pamenepo inali maziko a dziko lino magawo osiyanasiyana. Tikunena kuti pamenepo panalito wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko, komanso panali anthu ena amene amagwira ntchito zosiyanasiyana. Cholinga kunali kufuna kutukula dziko lino. Tsopano pamenetu akuyikapo nkhata Dr. Lazarus Chakwera, ndi pamenetu pa anali makamaka ndi pamene pali chithunzi makamaka cha Dr. Lapken. Iwo watu ndithu anali Deputy Chief of Protocol, ndipo amachokera ku Chapola kumene ku Mangochi, ndipo anabadwa mu 1968, ndipo iwowa anayikidwa pa June 12, 2024. Kenako tikuonanso mtsogoleri wa dziko lino akuyala nkhata pamenetu ndithu pali chithunzi cha Colonel Owen
Sambalopa amenetu amayendetsa ndege imeneyo. Iwowa amachokeratu ku Malosa. kuyala nkhata pa chipilala cha Mr. Dan Kanyemba. Ndipo anayikidwa pa 14 2024. Flores Selemani amenetu ndithu amathandizira kuyendetsa ndege amachokeratu ku Mang'unda Traditional Authority Chimaliro kumeneko kunali kutcholo, ndipo iwowa anabadwatu pa 6 January mchaka cha 1979 ndipo anayikidwa pa June 14 2024. Amene ndithu tsogolo dziko lino akhala kuyikapo nkhata ndi amenetu anali makamaka a Deputy Chief Protocol. Iwo atu ndi Abdul Rabken. Iwo amachokera m'mudzi mwa Chapola kumeneko kuchimwala m'boma la Mangochi, ndipo anabadwa mchaka cha 1968 ndipo nawo anayikidwatu pa June 12 2024. ndipo mtsogoleri wa dziko lino akhaletu akuyika nkhata yomaliza pamenetu pali chithunzi cha Patricia Chanel Dzimbiri amenetu anali Special Assistant to the Vice President on Women Affairs. Iwowa amachokeratu m'mudzi mwa Samara boma la Baraka, ndipo anabadwa mchaka cha 1964. Anayikidwaso pa 14 June mchaka cha 2024. Ndi mwambo omvetsa chisoni, kwinako ndi mwambo oti tikuyenera kukumbukira ndithu mizimu ya abale athu amenewa, ndipo pakadali pano mtsogoleri wa dziko lino wamalizatu kuyala nkhata ndipo akubwerera kusanja. Ndi chimene chichitike tikhale ndithu tikuonanso anthu ena akuyala nkhata, koma nkhata izi sizikhala kuyalidwa malo onse. Iwowa azingoyala malo amodzi, koma mtsogoleri wa dziko lino yekha ndi amenetu anayala nkhata malo onse 9 kuyimiriratu mabanja onse amenetu anatisiya mu tsiku limeneli. Ndipo pakachoka mtsogoleri wa dziko lino pakhaletu amene akuyimirira mabanja 9 onse kuyalaso nkhata. Ndikuonanso mu program ikutionetsa Vice President komanso mayi akunyumba kwawo akhaleso akuyala nkhata. Distinguished guests, ladies and gentlemen, before I call upon the representatives of the 9 bereaved families to lay wreaths on those monuments, let me recognize the presence of Right Honorable Atpele Muluzi and Ngwenyama Inkosi Yamakosi Gomani 5. Your Excellency, distinguished guests, ladies and gentlemen, allow me now to call upon the representatives of the 9 bereaved families to lay their wreaths. From the Kapeni family, I'll call upon Christopher Kapeni, who is the brother to the deceased. From the Chimanen family, I'll call upon Mr. Gradson Chipumpula, who is the uncle to the deceased. And from the Lapkan family, I'll call upon Mailengani Ngalande, a family representative. And from the Kanyemba family, I'll call upon Mr.
Crito Kanyemba, who is the brother to the deceased. Mungu kumbutsana alendo onse olemekezeka amayi ndi abambo. Mwambo wokumbukira abale amene anatisiya pa ngozi ya ndege pa 10 June 2024 sikuti ukuchitika pa malo ano okha, komanso manja anakonza kuti achite mwambo wonga oterewu ku malo kumene abalewa amachokera. Let me also call upon those troops representing other families to march forward to lay their wreaths. Ndilole nitsopano kuti ndiyitanenso asilikali amene atenge nkhata kuti akayale pa zipilala za abale amene anatisiya. Akupita kusogolo kuti naonso akayale nkhata pa zipilala za abale amene anatisiya pa ngozi ya ndegeyi.
Your Excellency, distinguished guests, ladies and gentlemen, next to lay their wreaths will be Right Honorable Atupele Muluzi and the spouse. Mwaulemu tsopano ndiloleni kuti ndiyitane olemekezeka Atupele Muluzi ndi mayi kuti akatyalire nkhata zotsatira. To lay their wreaths, His Honor, the Vice President of the Republic of Malawi and the spouse to the Vice President. Sopano mwaulemu ndiloleni kuti ndiyitane wachiwiri wa mtsogoleri wa dziko lino komanso amayi kuti akatyalire nkhata zotsatira. Mwinatu nkutheka mukungotsegula kumene wireless yanu yokondedwa MBC Radio 1 ena mukutitsatira pa MBC TV ena mukutiona pa MBC Digital pa tsamba lathu la mchezo la Facebook. Tikulandireni kuno kunthungwa kumenetu mtsogoleri wa dziko lino akutsogoleratu fuko la Malawi pamwambo umene okumbukira malemu Dr. Saulos Chilima komanso anthu ena 8 amenetu anatisiya mu tsiku ngati la lero kuno kunthungwa mboma limeneli la Nkhatabe. Timafotokoza kuti mwambo upangikira ndithu pa Lonjika Turnoff imenetu ndi tsidya lina nde chimene chimakhala ngati kuti mwina chikusemphanitsa pakati pa Nkhatabe ndi Mzimba ndi msewu umenewo nde kumene kunagwera ndege ndithu ndi ku Nkhatabe koma kumene ukuchitikira mwambo umenewo ndi ku Mzimba. Apa kwa amene mukutitsata pa MBC Radio 1 wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino komanso mayi akunyumba kwawo amakayala nkhata pamalo amene ayikidwa kutito ndithu ayalidwe nkhata. Speaker of the Malawi National Assembly. Nde pamalo pamenepa ndithu pali zithunzi za amenetu anatisiya pa tsiku limenelo mtsiku ngati la lero chaka chapitachi ndipo pali Madam Patricia Chanel Dzembiri amenetu anali special assistant kwa malemu
Dr. Solos Chilima pa nkhani za amayi komanso tikuonapo Keno Owen Sambalopa amenetu anali pilot amene amayendetsa ndege imeneyi komanso pali Major Flores Selemani amenetu anali co-pilot amenetu amathandizira kuyendetsa ndege imeneyi mmenemunso munali Major was Aidin amenetu anali ndithu mechanic technician amene amaona za ndege imeneyi munalinsotu Mr. Abdul Lapken amenetu ndithu anali Chief of Protocol Deputy Chief of Protocol ndithu amene amenda limodzi ndi wachiwiri wamtsogoleri wa dziko lino komanso panali Mr. Lucas Kapen amenetu anali Assistant Commissioner of Police amenewa anali a guard commander kwa mtsogoleri wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino komanso mmenemo munali Mr. Chisomo Chimaneni amenetu anali ADC kwa wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino mmenemonso munali Mr. Your Dan. Excellency, distinguished guests, ladies and gentlemen, next to lay their wreath are General Dr. Paul Valentino Piri, Commander, Malawi Defense Force, and Mrs. Melanie Olam, Inspector General of Malawi Police Service. Ndi mafotokoza kuti mmenemo munalinso Mr. Dan Kanyemba amenetu anali a medical officer ndithu amene amaona za chipatala iwo amachokera ku Chiseka Traditional Authority Chiseka ku Lilongwe ndipo anabadwa mchaka cha 1989 iwowa anayikidwatu pa 13 June chaka chatha ndi pamenetu analowa m'manda ndi amenetu akayala nkhata pakatali pano ndi mkulu wa asilikali ankhondo Paul Valentino komanso amenetu ndi mkulu wa polisi mdziko muno Mai Melanie Olam ndi mwambo wa chisilikali monga mmene nafotokozera muja ndipo ukaona mudi kuno zikhala ngati ndithu ambiri akukumbukira mdziko limene lija chifukwa dziko linadzaza ndi mantha dziko linagwidwa njakata zinthu ngati zimenezi zimachitika ndi ngakhale munthu wa zelu bwanji zelu zimatha kumathodwa mu nthawi ngati imeneyi apa ndithu mwambo woyera nkhata ukupitiliratu kuno kunthungwa ndipo ukatha mwambo umenewo pakhaletu mapemphero pamalo pano palunjika turn off kwa amene mwina mukuyenda kubwera kumalo kuno ndikuti ngati muchokera ku Mzuzu ndi 1 hour drive kuyenda mwabwinobwino ndikuti umakhala kuti wafika pamenepa palunjika kwa amene mwina mukuchokera ku Lilongwe ndikuti ukachoka pa